sakit titiang. Uning. Kan uning. Oh, boleh mau sama tuh. Istirahat. Dia tepuk dia. Ngap yang mana kén tukang kendang. Aduh. Mih, Ratu. Malih tiang polih ngaturang ayah mriki, Ratu, suksma ring Ratu Ida Dané titiang sareng sami. Ring Pura Dalem titiang polih ngaturang ayah. Mangkin riki ring Pura Puseh, Pura Désa malih titiang polih ngaturang ayah. Malih kayang niki ring dija ja kira-kira wénten kalah malih. Mih, rarah, dija rarahang sepet. Napi malih daweg niki tiang sampun 2 tahun mengasuh dong. Mangkin polih dosa titiang, Pura Dalem polih, riki polih, kénten amat liang bayu to, Ratu, dong. Pidabdab aja tetep trepti becik pisan, dong, titiang. Ratu, dong. Penabuh ganteng-ganteng, bagus-bagus. Tadi ja ragané paling bagus ya panggih titiang. Kuda pun umuré, Pak? Yén ten iwang tiang pasti wau 17 nih. Napi? 15. Kuda tangguh nih. Pun uning tiang Pak pun lingsir, tapi ja tetep bagus saja anak sampun di kota gumi seni to. Jadi yang sampun rambutnya sampun mesemih, tetep ganteng, tetep putih panggih to. Tapi to, Ratu, to, nak lingsir mriki, cén rarahang riki tan pragina. Wih, Ratu niki malih to. Niki lanang-lanang, anom-anom, istri-istri, pasti. Nah, niki cocok dados desa rai. Kayang dadong pun sing nu dadi desa rai. Ya, kangen kalau nggak dadong. Jeg lén dong Ratu. Dija ngrereh cara driki sampun pun timungguh. Jeg kudang seneng. Tapi malih penabuh malih Ratu. Dija ngrereh penabuh kompak cara driki. Kalau mau diajak setan, ngeladenin penabuh tiang, tiang heran ke tukang kendang, padahal sakali mokoh, dia kenceng gitu dia. Ya, Ratu, toh. Dija ngrereh cara driki. Mametang lugra titiang Ratu, Bagong Lingsir. Oh, niku. Ya, ya, perarakan. Niku melinggih, dong. Ya, degeng. Niku ampun apa? Ampun, ampun, kisir. Pun tawang tiang regane. Bilang keramat krimik gitu. Uli dori lak mabalik. Pang depeken jit ya makinyuk kan majalan. Ara, dija ngrereh Ratu, niki malih tukang kamera, do Ratu. Bagus-bagus, ganteng-ganteng. Mangkin kéngkén carané. Niki tiang nunas kén tukang kamera sareng sami. Mangkin potongan tiang kéné pang dadi langsing. Tiang bocok pang dadi cantik, kéngkén carané. Ampun ya, nggih. Ampun, ampun. Ampun, ampun. Panggenang 20 bedadong cablek, iya, bedadong cablek. Betawang gayane gitu. Ya, nah, nah. Bagus, bagus, kepilih deh paling bagus nih. Ya, nah, bingung mana? Yang bagus-bagus. Nah, ini paling suka, ini paling berat, nih. Jadi bedakon terus. Adi saling tujuan lagi ya. Dadong apa Cina, bedakon ya. Di samping bedakon, Ratu, amun Korea Ratu nangan jadi dadong mang teori. Pangaluh kali tunangan. Kau teori. Jadi umpamanya anggapnya dadong bajang. Ya banyak dadong bajang. Jadi pirang-pirang kan nak mani lemes enak bajang. Jadi bendo deh. Jadi dadong lemes ini. Pasangnya bulat. Nah, dadong ada apa? Apa perbedaan gedung bioskop ngajak dadong? Sing takonin dia. Apa perbedaan gedung bioskop ngajak tiang? Senang. Lagi lengah dia. Perbedaan gedung bioskop. Kalau gedung bioskop tempat tayangan film. Kalau dadong tayang kamu. Kang, dadong rayu, pengekelon, dadong hidup, nah. Dan mesti, ini apa nih, mesti? Doi dia dulu cuma, pengenah bagus. Beli. Napi perbedaan wang ngajak beli? Napi nika Beli Agung? Padahal sini Beli Agung orang. Napi perbedaan wang ngajak beli? Sing sini wang. Tadi patah lengah. Kalau uang masuk di kantong beli. Kalau beli masuk di hati saya. Asik. Nyak, asal. Nyak, nyak. Mame kamu berarti tak masuk Bagong Putra. Palungguh Cokor I Déwa nganggén sumper nika. Ini kan masam sanget. Dwagung Putra sesengsengnya manis. Tuan Putri ngerayu. Mamitang lugra titiang Ratu Dwagung Putra. Wau titiang becik, manah titiang ngaturang ayah. Séhat titiang lagi ngaturang ayah. Risampuné panggih titiang Palungguh Cokor I Déwa. Pramangkin kumat sakit titiang. Uning, api sakit titiang? Uning. Kan uning. Oh, boleh masa ngatur. Angkatin, angkatin lo tiang kéné. Nah, kumat sakit tiang. Ten uning. Sakit tiang binatang merayap. Napi nika ten uning? Cicak napas. Wih. Masih nambah umur dia berdasar kita. Suksma Ratu, buduh titiang aturang ayah Ratu. Nika nak sangkaning liang manah titiang aturang ayah mriki Ratu. Panjang secai ija titiang niki aturang ayah. Padahal ampun lek bayu mriki to. Ratu juari sing raga ngaturang ayah. Apa ja dek orang ampun kelam kabung kabang tikeh ya apa orang ngenten aduh napi ya. Nggih kanggiang kuanten titiang polih ngaturang ayah. Ibu Ratu Ida titiang sareng sami ritatkala wénten karya kadi mangkin dodong Déwa Ratu. Niki raris liang manah titiang ngaturang ayah. Samaliha wénten raris titiang. Boya wénten sios wantah iriki ring Sétra Gandamayu. Ring wewidangan jagat Kesiman. Ngiring raris kadi sapamargan dané makena lingsir regek tunggek. Dong Déwa Ratu, yén ten sangkaning titiang ngiring nak sakti, ngiring nak kalintang mawisésa, sira purun lemah peteng makemit riki wénten ring Sétra Gandamayu. Nah, ulian Ida kasayang antuk Ida Hyang Ida Betari, mapan dané makena lingsir regek tunggek, sisia paling mautama, sisia paling sakti. Wantah wénten kala réncang niki. Dané, ya, Neng. Calon perminu. Dané makena lingsir regek tunggek, taler madué sisia, niki di pamekas sisia paling sakti, sisia paling sayang. Boya wénten sios, ya mawasta Luh Desti. Wastané manten sampun serem, sampun aéng, pastika sampun sakti to. Sakti don sampun sakti. Walau bangun dan tahu nama. Rai, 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 rai. Cek. Cek lo ya ajak ngayah. Tetep glur, glur kan malu. Bangun nang iba malu. Tok glur, glur kan. Bangun nang iba né, bangun nang iba né, kénkén bakso nyi to sing tawang nyi cang uling dudi bab kita bangun pesiaga nyi ditu to. Ya ratu, né mara ja jelema pedasan semua. Uling kunyah di mal mongocet ini. Awak nu medal ditu. Oh, aling tuni nyi ditu to. Yén kéto rai, antos-antos cang rai, cang kal pesu jani rai. Ratu né bunyi yang sisia paling manja, kal pesu kan komisi mantos sang perlu. Nate, dabdabang, dabdabang, déwék lo. Nah, pang kéto suba, pang inget déwék swadarmaning dadi sisia. Nah, dabdabang, dabdabang lo. Suba dapdap rabi, suba kusung kulun mapanjak. Pang cantik. Hei! Hei! Awas! Oh, tang. Dija ngalih? Dija nyi ngalih, dija nyi ngalih, dija nyi ngalih? Wih, lembes. Kuat wibawan cang pang tawang nyi. Ratu. Kuat wibawan cang. Eh, Ratu di. Man, milih nyi ngalih dini di gumin Munggu, eh. Ping kuda ba ngayah mai. Kéweh nyi ngalih. Kéweh ngalih saya. Ané makada kéweh apa? Karena potongan luh lain daripada yang lain. Oh, tetep potongan yang lain. Mara pesu luh penontoné samian bingung. Ané makada bingung penontoné makejang. Nak lingsir tuh dunia nak jejeg kéné nonton jani kanti nyelelek. Apa ngawinang kéto? Tegang. Ané ngradang tegang nak lingsir. Bingung. Bingung, eh? Mara luh pesu. Nah, jeng, jeng, jeng. Oi. Pedas sama nyingak. Oh. Cingak uling betén. Uling betén? Batis. Benar, betén mula batis, tongos madidur batis. Menék-menék ang didur batis sing ada gambar. Maksudnya sing ada gambar apa? Didur batis baong segetan tuh. Amatane. Ih, nyi kasal paman wadah timpal mereren ngamah nyi. Sibuk nyi ngurusin bangkiang cang. Jani cang ngorén nyi. Apa? Sing cang lah bangkiang, sing cang yakin nang bangkiang, kemudian nyi repot saja. Cocok. Bila perlu yén medar dong angon piring. Mana apa angon? Maklungan angon. Pang sing mabangkiang, pang sing nyakitang bangkiang. Boyong ditu. Dini sing mana lesai? Mandi jauh nyi ngidang. Ditu pas boyong. Oh. Asaga. Linggih asaga. Sangat cucuk. Hei! Eh! Mangarang. Luyang. Lari kok jalan. Woi, nak lingsir kanti kéné, kanti, woi. Woi, oke. Matiang, matiang, matiang. Tetep repot makenep di sini biola si koyo. Cang nak ngangsang-angsang sing unyang ngidang. Padahal menék undag don undagné cang bengangsur, ngangsur. Awak lemah. Matur ring panitia, ja empuk ja undagné. Eh, bin nggak masalah. Cang sing nggak masalah. Otak nol. Maksudnya? Suba tawang misi undag. Awak kéweh kal tuun. Terus? Ati sangat berpikir, misi kéné perlu majalan. Cegeluluk kang ibu tuh ninggal. Dunia uling majalan, kok kena pencang lo? Uling majalan, cang bekena benyi. Ijo ada nak ngigel arjo cara luas ke Tegal lagi nih. Bekena ben. Bekena kéné. Apa ngawenang luh majalan gitu? Apa ngawenang? Karena batis dibawa pengengan majalan. Dia cak obral jelek cang dini, dia obral jelek cang dini. Mula kéto carané ngajak timpal ngatur ngayah. Sing kéto. Yang jelek ngajak timpal cara cang. Yén ba ajak ngayah keluar désa. Ah? Ajum dék, pang sing lek adén timpal nyinén uduk. Cuma bagus. Lembé cingak tiang. Eh, sira wastané? Hah? Pesaut beli jelema memunyi né. Sira wastané? Hah? Keras sih, keras. Né seger apa gelem nak lingsir? Iya, Ratu, mondok enak né, Ratu. Mara takon cang adaan, yén cang benage jemak nembang song ke bumi. Apa yang cang kadén kéngkén né? Eh, kucit! Sautin tuh. Eh, kucit, kéngkén bangkung. Ah, itu pembahasan kita celapat-celapat. Tawangi, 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 tawangi. Kéngkén, kéngkén. Nak lingsir kak itu. Ah, kéngkén. Suba lingsir kéné nu masih ganteng tuh. Iya, Ratu, di ini matan cang, ini matan cang, eh. Mapan basa wai-wai cang pidan mai ngatur ngayah kéweh ngalih calon purana. Jani ledang sesuatu di pura désa mirip kak né jodoh. Cang nawang maksud lo, eh. Kéngkén. Padahal penabuh ganteng-ganteng bagus-bagus. Adi jekak orang paling bagus. Karena lo ulian kepepet. Sing ja ulian kepepet, kéweh cang ngalih pang. Oh, merasa cang kéweh ngalih. Merasa cang kéweh ngalih kurenan uling pidan kéné ngalih kurenan makadi tayang barang sing laku. Jani kanggoang cang pang lebih tua, sing cang pang sing cang ngatén ngurukan yén ba nak lingsir angon kurenan kan suba pengalaman. Nah, kak di doran alih dong nah. Dong alih beten bakat teteh has tulang. Ajan kak yang ada nak guna kéweh. Ya nyak na yang kéwala ben yang bong nangon kurang sakit hati yang kak. Jadi kak nyonya. Nyang kal bangun, ben bangun, bangun, bangun. Nih, gitu. Pang berek né saget saja nyak né kak né nyak né cang. Jani cang ijeh tulung dini biar ja belingsir kéné ragané. Hah? Cang kal menjamin hidup né. Jani cang ijeh tulung kéné aturin kak né banyak nyuang cang. Yén banyak ragané nyuang cang orang hidup cangé sederhana sing demen hidup kemewahan. Jolas cang ijeh tulung kéné rai. Ijeh tulung dia. Orang ini banyak nggak cang. Belum makan kak, eh? Nyidang bangun nggak nyidang. Ah, oke. Sila mau lama, duh. Sing nyidang bangun. Aduh, iki cara cang pang nyidang kak ini, Bang. Carane berpikir keras kak itu. Berpikir keras kéngkén. Wah, cenik juang jelemone. Pintu umah nak cenik ben ngempuk pintu. Sing yo keto yén cang alih nak truna be pasti cang anggona pelalianan tawangi. Nyak ne cang jani ben mani ben tepung nak jegeg ben cang soda sakit ati cang ketang sesai. Sangkal piden cang. Hah? Ampunang berpikir, ampunang mikir ke ngempuk pintu. Pintune bang yang biar cenik bang yang. Kak gen sirep riko niki di kamlange le bang. Beli tiang sakit hati, tunangan tiang memang gati. Bengong, bengong, Kak. Pasti kéné kena. Oke. Apa ya petang cilik. Jalan bahasa nyakap. Nang metangi je bos, Kak. Hmm? Oh, iya. Nyenyeng lah kepatut. Mani pangajak ke puskesmas, mani. Iya, Ratu, udah sampai gitu. Awake sing mungkin kalau kami monto. Iya. Sangkaning rasa sayang, tiang kapining pekan. Nah, itu sayang kan, nak lingsir. Seuling obokan titapakan batin. Pekak tiang ngelah. Pokokné makejang-kejang tiang ané ngelah. Tusing dadi anak lén ngenah. Ulian basa tresna liwat kapining pekak. Kejep dogen pekak aja kapining déwék tiang. Suba jelék bayuné. Sing rasa sanané buka bangkung ngamadula. Lingkang ingkung tiang jalan mula, nelpon ni Bali. Dibi sedondén mai ngaturang ayah. Ragané manelpon, cang manelpon, tapi ke HP cucuné. Masa? Oh. Nelpon. Mesra ragané. Cang ajak ané tawang. Mesra? Pekak dijané. Masaut naé. Adi jak bengong pelengok yang kenyang. Pekak dijané dini, dini, dini kéto pada. Ratu. Sing ngenah nang buduh. Lanang mau munyi. Jelas naik apa? Bang sing ngenah buduh dah, Bang. Eh, aja ya. Pekak dijané. Né nak kolok apa nak kéngkén ajak cang ngoto? Kolok, makedep orang lo. Pekak dijané. Udah selingkuh, nah. Nak melingsir. Kode, kode. Dengan nakal, nah. Jangan malu, jangan malu. Ngudiang, ngudiang. Sibuk cang ngerayu, Kak. Ngudiang. Batis cang semutan. Jani nyén cang ngedet né. Wah, lé gaé to. Eh, seken bangun sini dah. Ya, coba nih, jam. Kan, Gus, Gus. Bangun, yolas, ngedet cepet. Nika, nika, naé yolas kedatannya bos, Kak. Eh, janinya seken-seken, eh. Aduh, dan batas. Mai, mai, Gus, bangun. Eh, dan malu, dadi matakon. Adi jeg selera lo sorokné pekak-pekak. Jeg sing sanan mula, nah. Tang sing nyak alé nak truna. Ukuran sing nyak. Kapok cang alé nak truna jadi seken-seken. Adi yang cang tulungin ja bos rai, pang ata cang ngedet rai jadi. Aduh, awak demen ngalih gaé. Awak mesti ngidang bangun, mesti negak, bro. Eh, beli, beli, eh, eh. Kedet, seken-seken. Eh, ngalih nih, seken sing ngidang bangun nih. Serius nih. Naik dah. Sing naik, seken-seken. Awak kang gedé tulung, mesti gerak-gerak gitu, bro. Pang halus, naik. Jolas, jolas, seken-seken nih. Bangun sing ngidang seken mai deh. Naik, kedet, kedet, ya. Ayo, jolas tulung nih. Nah, ini mara nak baik ada. Eh, belang, naik, belang. Adi cara ngapot selek utuh. Kowe nak jelema nih belang. Buka dua, anggon lima, nih beli buka dua. Banyak. Ini Ratu. Lewat depan repot kuliah mana. Tumbén cang nepuk kena muani, Rai. Ganteng. In makejang bagus. Yang ganteng. Enggen, enggen. Maturan ke pura nganggon kaos batis ya. Kaos batis. Itu lemah matur. Kenapa? Oh, kenapa dong? Sing kulit batis. Jelek-jelek déwék tiang nanging bisa milihin né jén benang né jén benang. Bang sing. Mau pamit langsung, mau pamit. Nah, jolas mau pamit, mau pamit. Tuh, baru lucu. Biasanya nak batis ini berjalan, kok jet di jalan. Oleh itu ke dini kan di dalam t-shirt. Bisa bener. Jelek-jelek déwék tiang bisa milihin né jén benang né jén benang. Sing ada salah kanti dia sungkin. Turah cang, Bo. Oke, oke. Turah cang, Bo. Singkir. Sangkala cang perlu ngalih nak lingsir-lingsir. Mat. Saya nak truna-truna kéné alih cang tawangi. Cairan. Né mara jemak cang oyong-oyong model yang amahon. Amat ijan. Duh, réni cang rayu nak truna-truna. Pang cang ngolah rasa kecewa réni. Sing joget. Jani kéné carané. Engkén. Eh. Ais. Nyak, sing nyak orangnya. Cara welang panak. Yén sing nyak, cinta ditolak dukun bergerak. Wih, coba. Sekarang titiang sing sombong, titiang sing sombong. Né Iluh Desti ya kan, nawangi Desti. Liak berarti né. Aduh. Ampura nggih nak nguluk-nguluk nyanan pintona jangan seksek. Masa? Jani mriki dumun, Gus. Ah? Gelem, gelem. Makanya anak orang gelem. Padahal ba matato ya. Ampura, ampura, mbok tiang gelem-geleman. Gelem apa, Gus, asam uratnya kumat. Jani kéné jalané rayuan sing nyidang gendingan sing mepah. Kemudian, kemudian. Sing pocol di déwék mai ngatur ngayah cangkal. Ayu. Ada tepuk jodoh-jodoh gini. Eh, biar mengkeb nak ngenah beli. Dija kelakon belain ya nih. Dija kelakon. Oh, udah bulan ada yang si tepuk baru tuh, Pak. Belain, budal, budal. Adi kecelang itu matan tuh. Sekan-sekan kecewa cang ajak lanang-lanang ini. Yén amoné telung potong cang, apa mirip kuang cang? Apa mirip kuang cang? Adi makejang lanang-lanang sing nyak cang. Ya palang mah. Iya mirip kuang cang lé. Kuangné sing ada. Man, lebihné liu. Mun jadi ngaturang ayah tari pergaulan. Mun tuh sekan anak muda di lede tepuk penuh alih tuh. Amat sakit. Isi-isi okoné nyep mepungkat nepuk dia. Jamalin tari pergaulan. Gelem. Amalah. Eh, Ratu, pada kita mau joget ya, Ratu. Matiang, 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 ngamalé matiang. Matiang, ngamalé matiang. Kéngkén nih. Mémé jejak nih. Yolas matiang, ngamalé matiang. Eh, mémé jejak. Kéngkén. Jodoh ditu ilang, dini ada masih jodoh. Mriki dumun, Beb. Beb, Rai. Ledang sesosok semua ratu, Betara. Ternyata akéh bibit sakadi titiang. Né ba pasti sing nyidang malaib. Adi tawang lo. Karena bangun ya sing nyidang. Eh, potongan 1000 gitu. Ini jo, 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 jo. Adi cek monto ile ini cek tepuk bener. Nih, durusang, durusang, Pak. Nggak. Kéngkén. Jangan lu, ya. Mriki dumun langsung, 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 terus terang raga. Nah. Wéh, kéngkén. Adi ada sangut teko. Coba perwakilan. Nah, apa tuh? Waduh, nah itu. Manjatene ada beres apa sing ada ini nih? Sing maksudnya? Tawangi. Éngkén. Padahal cang makeneh ngalihné gedé. Pang sesuai antara potongan cang ajak calon kurenan cang. Pang seimbang mainnya pas malam pertama. Oh, iya, ngajak ragané. Kan benar kita, sayang. Ay. Iya, benar aja, aja, jangan malam pertama pas mesra, cang. Mesrané dia. Cang didurin ragané sing kéngkén. Oh. Ragané didurin cang, cang santai menghadapi. Ay, kewalu setelah pikir-pikir lacur. Lacur ini. Mai cang ke gumin munggu dengan den ngajak lantasan beliné sangkala. Selalu nih kéngkén. Bisa sing ngelah panak. Adi bisa? Tuh kéngkénang gedé, juru gedé ya natep pasangan bepalu. Ya mai cang nganten ke gumin mungguné kayang mati perawan. Nah, jadi itu tilah barang jangan, tilah barang jangan, tilah barang jangan. Tuh. Kéngkén beli. Ah. Nah. Hah? Nyén ngusul tuh. Nyén ngusul sekarang bayuné ngusul. Yén mula bani mai bangun. Dija. Eh, aduh. Di pamune. Eh, dia mau lengah dong. Nang dia kaji-kaji wah. Ah, bisa marah jangan tahu di rumah. Yén tuh jual nggak udah beli kasur gitu kan. Men sebiang cang kasur besik, menék cang jak dua bekempes kasur. Jak da makasur betél ngawang pules. Kemarin. Ada jelema juari kéné lo. Amal, amal. Né, ben do nyodong. Liu, liu, aduh. Cuma dia cakap gedé masih. Merdeka, ya merdeka, baru dulu lah saingan, ya. Nah. Enak. Ya, makanya, nah, sekarang ada orang ayah, mriki. Mriki. Nah, niki wau sejati nak seni gitu. Wéh, wéh, né, né, jogétan né, mai. Ani dia terus jaga jarak. Eh, jaja iwal. Padahal mau bang goyangan lemut takut sih. Ambil langsung. Woi. Woi. Bilang pokoknya. Woi. Maksudnya kéngkén amat jadi. Aduh. Ade rai padinga. Nah, nah, tuh, kita makan slow, malu déwék gerada geruduk. Inget ya, tekening swadarmani déwék. Tadi sisya ada sang dini di situ kan namanya. Yang saja kena jani. Ya, biasa nih déwék ada di telenging sétra. Maweweh-weweh rasa liang bayuné déwék. Mapan déwék ngiring. Idané bakal lingsir, apa buin lantas sang cara lo. Dadi sisya pangarep paling sayang. Ah, betul raos. Biasa ja déwék ada dini di sétrané. Bener. Apa cék sing ngelah sebet, apa mawinan kéto. Mapan i déwék sing ngelah rasa takut. Nah, besik niaté bakti ring dané, bakti pamekas ring Ida Sesuunan. Jurang, ya, Dewa Ratu. Iya, dané nak lingsir menawi prapti. Saja rasané lén peliahan jagat. Yén suba dané ayah medal, prajani remrem, remrem teh. Ya, saja, saja. Nah, né jani lan jalanin tugas. Tangkilin Ida dané. Pang sing nih. Pang sing ulian luh ulian dia. Rereh pawibawan dané bakal lingsir. Lan sripir tangkil mriki tangkil tangkil. Inggih. Bakal lingsir. Riantukan sampun dapdap, sampun antaran titiang. Bakal lingsir. Jurusan, jurusan. Pacang menang. Kendal mekal lingsir. Buru, buru. Iya, tuh.